Taibesi nu'udar fatin istóriku ba libertasaun, maibé agora sai fatin ba merkadu iha governasaun uluk ne'ebé lidera husi Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar Primeiru-Ministru. Uluk zona militár ne'e, kuartél-jerál maka agora Fundasaun FALINTIL okupa ne'e, ida fatin ida merkadu ne'e iha kompañia de intendénsia maka ne'ebá duni. Portantu, loos duni, mas uluk sé mak tau iha ne'ebá, mas uluk governasaun be señór Primeiru-Ministru Xanana ne'e mak tau iha ne'ebá. Agora hakarak hasai fali, tau fali ba ne'ebé? Buka fatin to'o ba, tau ba. Ha'u la iha komentáriu atu dehan katak fatin istórika ou atu fatin militár sira-nian ne'e loos. Maibé agora merkadu iha ne'ebá. Agora se hanesan ne'e fatin sira be hanesan be Kompañia Maubisse, Kompañia Aileu, ou EKV5, EKV6, EKV6 Atabae, EKV5 Bobonaro, Oekusi, ne'e baze militár hotu. Ne'ebé, se ita tau fatin sira-ne'e istóriku hotu, ita depois ita-nia fatin ne'ebé mak ita halo buat ruma fali ba ita-nia povu. No entantu, uluk be Taibesi agora be merkadu ne'e, uluk iha duni maun Xanana nia tempu maka tau iha ne'ebá. Para hakarak hasai fali sira mak.